Yes, yes, yes. Welcome back, everyone. The second part of Sound K has started. It is Thursday, November 20th, 2014, and you can enjoy your morning, afternoon, or evening with me on Sound K. And for the start date, kicking off the second part of tonight's show, as you guys know that we are going to invite HOTSHOT into our studio. And during our live shows, please be sure to turn the camera on because you can see what is happening and what is going on in our studio. Let's listen to one more track and invite them in our studio. This is Knock by Nasty Nasty. Oh, feels good right here. Do you feel me? You're so nasty, baby, baby. 좀 힘들지도 몰라. 가만 안 둬도 못 살게 만들 거야. So sexy, lady, lady. 난 머리도 좋잖아. 항상 똑똑하잖아. 두드리고 있잖아. 사실 너의 말투 나는 너무 재밌어. 그래 점점 내게 빠져들고 있어. Yeah. 그렇다고 당장 뭐가 변하진 않아. 나도 알아. 하지만 여기 앉아봐. 급하지 않아, baby. 얼마만 따라와봐. 지금보다 더 뜨겁게. 아직쯤 내가 필요해. 그렇지 않아, baby. 이미 내 꿈다니까. 내 맘에 노크랬죠. 내 맘에 노크랬죠. 내 맘에 노크랬죠. 땀이 날 것 같아. 닦아줄게, come over, baby. 너무 적극적인 듯해. 날 믿어도 돼. 살짝 온도를 올리게. 화상 입지 않도록 해. 다가와 걸음은 무겁게. 옷차림은 더 가볍게. 사실 너의 말투 나는 너무 재밌어. 그래 점점 내게 빠져들고 있어. Yeah. 그렇다고 당장 뭐가 변하진 않아. 나도 알아. 하지만 여기 앉아봐. 급하지 않아, baby. 얼마만 따라와봐. 지금보다 더 뜨겁게. 아직쯤 내가 필요해. 그렇지 않아, baby. 이미 내 꿈다니까. 내 맘에 노크랬죠. 내 맘에 노크랬죠. 아무도 모르게 다가와줘. I feel you. I say you. 넌 나를 자극해. 더 그렇게 만드네. 앉았지만 서 있는 나. 이제 날 알아가지 않나, baby. 얼마만 따라와봐. 지금보다 더 뜨겁게. 아직쯤 내가 필요해. 그렇지 않나, baby. 이미 내 꿈다니까. 내 맘에 노크랬죠. Yeah. 내 맘에 노크랬죠. Girls, just like this. 내 맘에 노크랬죠. Star date. It is our time to go on a date with the famous, the hottest, the most popular K-pop stars right here on Sound K's Star Date. And tonight we are here with HOTSHOT. 안녕하세요. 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 네, 저희 인사를 드리겠습니다. 네. Forever Young 핫샷! 안녕하세요. 핫샷입니다. Wow, welcome everyone. Please introduce yourself one by one because a lot of our listeners are waiting for your waves. 자, 앞에 카메라를 보시고 한 분씩 인사를 부탁드리겠습니다. 네, 안녕하세요. 저는 핫샷에서 리더와 메인 보컬과 섹시함을 맡고 있는 준혁입니다. 반갑습니다. The sexy member. 안녕하세요. 저는 핫샷에서 준혁이보다 더 섹시함을 맡고 있는 섹시한 춤을 맡고 있는 핫샷의 엄마
티모테오입니다. 티모테오. 네, 안녕하세요. 핫샷에서 크럼핑을 맡고 있는 키드몬스터입니다. 예. 안녕하세요. 저는 핫샷에서 몸짱 막내를 맡고 있는 고보정입니다. 고정. 네, 안녕하세요. 핫샷에서 랩을 맡고 있는 윤산이라고 합니다. 래퍼 윤산. 네, 안녕하세요. 팀에서 메인 보컬과 분위기 메이커를 맡고 있는 성훈이라고 합니다. 성훈. Okay, so before we start, we have HOTSHOT pop quiz going on before we start. And tonight, we do have special prize. We are going to randomly choose the winner and give away the signed CD of HOTSHOT. Plus, they brought the bracelet for our listeners. They actually made it themselves, and they are going to give these away for the winners. So, the tonight's pop quiz is, what is the name of HOTSHOT's title track? It's pretty easy, right? If you know the answer, please post it up on our message board. Once again, we are going to give away the signed CDs and plus the HOTSHOT bracelet. Okay, so, oh my goodness, especially for Timoteo, this is not our first time. 저희가 초면이 아니죠. 와, 이게 얼마 만인가요? 와, 10손가락 될 뻔했어요. 그러니까요. 거의 저희가 한 7, 8년 전에 같이 뮤직비디오를 작업을 했었죠. So, Timoteo, he appeared in a music video, one of the 천상지희 the Grace's music video, and I haven't seen him for almost 7 to 8 years, and now I can see him. He's back as a member of a HOTSHOT. 너무너무 반갑습니다. 우리 많은 분들이, 제 말도 안 나오네요. 많은 분들이 정말 사랑 넘치는 메시지를 너무너무나 많이 보내주셨어요. 감사합니다. 저희가 준비한 게 많은데 저희가 이 인터뷰에서 대본대로는 못할 것 같고요. 저희가 메시지를 통해서 저희가 질문을 하도록 하겠습니다. Okay, so we have a boonyi I-91 from Singapore. 싱가포르에서 왔네요. 와. So, it has been 3 weeks since HOTSHOT debuted in Korea. 한 3개월 정도 됐죠. 3주 정도. 3주 정도 됐죠. So how do you guys feel about your debut? 자, 데뷔를 하신 지 3주밖에 안 됐는데 어떻게 느끼시는지 한 분이 좀 간단하게 일단 Kid Monster? Yeah, Kid Monster. 영어하십니까? 아니요, 전혀 못합니다. 네, 얘기해 주세요. 일단 저희가 3주 동안 굉장히 정신없게 보냈거든요. 이제 스케줄도 스케줄이지만 이제 또 나름의 연습과 병행을 하느라 저희가 거의 하루에 한 적게 자면 한 3시간, 많이 자면 5시간. 네, 그 정도 자면서 생활을 해가지고 아직 소감이라고 할 만큼의 뭔가 어떤 감흥? 뭔가 느껴지는 게 없는 거예요. 아직 정신이 아직 없으시군요. So Kid Monster was saying that so this past 3 weeks they've been so busy. They only get to sleep about maybe maximum 3-4 hours, and they've been keeping up with promoting this new song. So they could not feel anything. They were just very busy promoting their song. Okay, thank you very much. And we have Salbia from Malaysia. We actually have the same questions from other listeners too from Malaysia, and we have a Karen from the USA, and what is that? Moon Tekei from Philippines. 많은 분들 같은 메시지와 질문을 보내주셨는데요. So which country did you want to go when and with whom? 자, 또 앞으로 많은 활동을 하실 거잖아요. 어느 나라를 제일 가고 싶은지 네, 말씀을 좀 해주세요. 그리고 누구와 가고 싶은지라는 이렇게 또 사이드로 약간 좀 양념식으로 이렇게 좀 보내주셨는데 한 분이 우리 제일 맏형이 말씀을 해주세요. 저는 개인적으로 프랑스에 한번 가보고 싶어요. 오, 준혁 쌤 friends. Well, why? 산이가 이제 윤상군이 프랑스에서 이제 8년 동안 살다가 왔는데 프랑스 자랑을 엄청 하더라고요. 네, 맞아요. 네, 그래가지고 너무 궁금해가지고 한번 가보고 싶습니다. 다른 멤버들은 한 번도 못 가보셨나요? 네, 저희 프랑스는 프랑스 중에 이제 산이가 그래서 항상 뭔가 자랑을 외국도 못 나가봤으면서 자랑까지는 아니고 그냥
그냥 좀 합니다. 약간 좀 이런 식이었어요. Okay, so 준혁 was saying that he really wanted to visit France because Yoonsan, he actually lived there and he actually bragged about a lot of things about this friends. And they, other members, they didn't visit France before, so they were kind of jealous. So they want to visit. 만약에 일이 아니라면은 네. 누구랑 가고 싶으신지. If it's not a work, with whom that you want to go with? 저는 개인적으로 티모테오 군이랑 같이 네. 갑자기 멤버분이랑. 네. 호정이가 되게 기대를 많이 했는데 지금 호정이가 저한테 누굴까? 하트를 막 저한테 눈빛을 쏘기는 했는데 약간 서운하네요, 형. Okay, so 준혁 chose 티모테오. 네. 왜 그러시죠? 뭔가 많은 일이 일어날 것 같아요. 그거 무슨 네. 뜻이죠? 저희만 뭔가- 아는 뭔가 되게 아. 무슨 뭐라고 해야 되지? 그냥 많은 일이 일어나면서 되게 재밌는 상황이 발생할 것 이제 같아요. 저희 팀에서 이제 엄마와 준혁이 형이 이제 제가 아빠 이제 아빠 같은 역할을 역할을 맡고 있고 네. 엄마 같은 네. 역할을 맡고 있어서 약간 엄마 아빠의 약간 신혼여행 가족 신혼여행 같이 되겠네요. So 준혁 was saying that he really want to bring Timoteo to France because Timoteo is always entertaining and he is a mother of this group and 준혁 is the father of this group. So it's like a couple, the married couple, like a wife and a husband trip. Oh, very nice. And I know that a lot of our listener who is listening right now from friends, I can see that on our message board. 프랑스 지금 청취자분들도 굉장히 많으신데 우리 산이 씨가 예. 짤막하게 인사를 불어로 좀 해주세요. So please send your message to the France fans. Bonjour. Bonjour, mesdames, messieurs. Je m'appelle Son. Je suis en équipe HOTSHOT. 미키마우스라 그런 거 아니죠? équipe HOTSHOT이라고 그러니까 HOTSHOT 팀이고요. J'étais en France 7 ans, 8 ans comme ça, alors que mais franchement là j'ai tout oublié à peu près parce que là j'ai pas utilisé alors j'ai en train d'oublier là. 알겠습니다. 나 알아들었죠? 그럼요. 메르시. 감사합니다. 윤사 씨 정말 네이티브시네요. 제가 너무 오래 안 써가지고요. 지금 이게 맞나 안 맞나 솔직히 약간 헷갈려요. 그래도 프랑스 팬들은 아주 좋아할 거라 생각합니다. We have message from Norway. 노르웨이에서도 왔네요. Embla. So, whom of the member do you guys think will get married first? Oh, it's kind of personal question. 자, 이제 엄마 아빠 질문이 엄마 아빠가 나왔으니까 여기에서 이 멤버 중에서 가장 먼저 결혼을 할 것 같은 멤버가 누굴까요? 저희가 하나 둘 셋 하면 찍을까요? 네. Okay, so I'm going to count 3. 1, 2, 3. Okay, so 호정 씨 찍으신 분 손 들어주세요. 저요. Okay, and Kid Monster? 없네요. 한 분. 한 분. 그리고 두 분이 또 성훈 씨를 찍어주세요. 자, 성훈 씨와 그리고 호정 씨. 두 분이 그렇게 두 명씩 이렇게 됐는데 왜 그렇게 막내 아니세요? 네, 맞습니다. 이거 큰일 났는데요. So 호정, yes. Do you think you will get married soon? 결혼을 빨리 하실 것 같아요. 하고 싶으세요? 제가 약간 결혼에 대한 로망은 있어요. 로망을 빨리 깨시게. 아니, 로망은 있는데 형들이 제가 먼저 빨리 결혼할 것 같다는 거에 지목을 그래도 많이 그렇네요. 되게 의외예요. 호정 didn't expect that because he didn't realize. Well, he has this like fantasy about the marriage, but he's not sure why other member chose chose him. 그러면 이분 찍으신 분 호정 자. Kid Monster 왜 찍으셨어요? 왜 그러신 것 같아요? 일단 호정 군이 네. 뭐 연습생 생활부터 이제 하면서 느낀 건 굉장히 인기가 많아요. 그래서 일단 인기가 정말로 그냥 많은 정도가 아니라 정말 많아요. 정말 많아요. 네. Okay, so Kid Monster was saying that because 호정 is just so popular. He's just way too popular. Maybe that's why he has a lot of girls that want to marry him. 지금 좋으신가 봐요.
And I want to ask 성훈 씨. 네. Actually, we have 주현 0831 from Philippines 보내주신 네. 질문인데요. 네네. Ideal type. What is your ideal type? 이상형이 어떻게 되시는지. 일단 저는 귀엽고 좀 눈 이쁘고 청순하게 생기신 분 좋아합니다. Oh, girl with an innocent look and with a great smile. So, what if you have to choose one celebrity, female celebrity, 여자 연예인 분을 한복을 지목하신다면? 아니 왜 이렇게 쑥스러워? 사기라는 말이 아닙니다. 누가 있을까요? 아이유 선배님. Wow. Okay. IU is close to his ideal type. 저희가 발언권 없이 넘어가겠습니다. 이런 식으로. And we have Lele 21 from Indonesia. 인도네시아에서 왔어요. So there are a lot of rookie group that debuted in 2014. Are there any that you feel scared of or you think that they are a rival? 이번에 2014년도에 많은 신인 남자 그룹과 여자 그룹이 또 이렇게 데뷔를 하셨는데 누가 어떤 그룹이 라이벌이 될 것 같은지 얘기를 해주세요. 티모테오. 다행이다 진짜. 나 이거 진짜로 말한다. 우리 저희끼리 이렇게 얘기 많이 한 게 있는데요. 아니, 저희끼리 말고요. 팀원만 제가 자존심이 안 세고 좀 자존심이 좀 있거든요. Yes, self-esteem, self-pride. 그러니까 걸그룹이에요. 걸그룹이 약간 라이벌이에요. 저희는. 네. 저는 누가 그러니까 있을까요? 라붐 선배님들인데요. 그러니까 뭔가 저는 그런 거 좀 신경 많이 쓴 타입인데 댓글이나 조회수를 신경 많이 쓴 타입인데. 아 그러세요? 항상 조금씩 지더라고요 저희가. 라붐 선배님들한테. 네, 그래서 언젠가 꼭 이기겠다는 그런 게 저한테 있어요. 걸그룹이지만 라고 티모테오 씨가 말하셨습니다. 저희는 안 그래요. 제가 다 안을게. 본인 혼자 생각만 하는 걸로 제가 정리를 해드리겠습니다. So Timoteo was saying that his rival group it is a girl group. It's a Laboom because he's very anxious and always care about this, the reaction and the reply messages. But whenever he checks, Laboom gets more messages and more feedback and reactions. So he was kind of jealous. So he thinks that that's Laboom is the rival of that's his personal thinking. Other members don't think like that. Okay, thank you very much to you. Okay, so it is our time to listen to one of your songs that you guys prepared two live songs. 오늘 라이브를 두 곡을 준비하셨다고 들었어요. 자, 그럼 첫 번째 곡 저희가 지금 청해 들어도 될까요? 네, Are you 그럼요. guys ready? Okay, so here it is. Call You Mine by HOTSHOT Live. Here we go. Whoa, whoa, yeah. Forever young, hot shot. Whoa. About not too long ago, I woke up feeling kinda blue. So I pick up my phone and I decided that I hit the view. So then we talked for a little while, asked me if I could learn through. So we met up, got food, and we spent time till the night was through. Can I call you my one and can I call you my lover? Call you my one and only girl. Only girl. Can I call you my everything? I call you my baby. You're the only one who runs my world. Runs my world. I remember this night we had outside on the grasses too. Gazing at the stars to smile as my eyes only turned towards you, babe. There was no one else so near, and my love's never felt this way. To sure if you mine was that was what I have to say. Call you my one and can I call you my lover? Call you my one and only girl. Only girl. Can I call you my everything? Call you my baby. You're the only one who runs my world. Runs my world. Call
my baby. Call you my baby. You're the only one who was my world. Call you my lady. Call you my baby. Call you my baby. You're the only one who was my world. Call you my lady. I call you my one and can I call you my lover? Call you my one and only girl. Call me, can I call you my everything? I call you my baby. You're the only one who rocks my world. Yeah! Woo! Oh my goodness. Welcome back, everyone. You're listening to Sound K, and I'm your DJ, Stephanie. That was HOTSHOT's Live, Call You Mine by HOTSHOT. Ooh, 호정. 깜짝 놀랐어요. 그런 감수성이 풍부한 분이신 줄. 아이고, 잘 들었습니다. Okay, so we have a pop quiz going on, as you guys know, and tonight's pop quiz is, what is the name of HOTSHOT's title track? This time, we are going to give away the signed CD of HOTSHOT and also HOTSHOT's bracelet. So a lot of participation on our message board. And we have half 2014 Heather from USA, 미국에서 OMG, oh my goodness, why they have such a nice voices. 너무 목소리가 감미롭다고 보내주셨습니다. Thank you. Thank you very much. And also Chloe Wu from UK, 영국에서도 왔네요. OMG, live I am melting, 녹아내리고 있다고 말씀해 주셨습니다. Thank you very, very much for your feedback messages. But we have to move on to our questions. 한국에서도 많은 분들이 지금 청취를 하고 계시네요. We have a lot of listeners from Korea as well. 안지수님 from Korea, 한국에서 보내주셨어요. 자, this is the question for 티모테오. 네. 카이랑 네. 티모테오 중에 네. 누가 더 춤을 잘 춘다고 생각하세요? 예민한 질문이다. So who do you think that dance better, Kai or you, 티모테오? 1, 2, 3. 카이. 오, 정말이신가요? 네, 어쩔 수 없이 선배기 때문에 제가 배울 게 많죠 아직. 선배님이 아니라면 하나, 둘, 셋. 카이. He is definitely being humble. He said Kai is a better dancer than him, but I think you're better. 제가 생각에는 티모테오 씨가 더 잘 추시는 것 같아요. 감사합니다. Yes, we have 이유리님 from Korea 또 한 분이 보내주셨는데, 핫샷에서 눈물이 가장 많은 감수성이 풍부한 멤버는 이라고 보내주셨어요. So who is the most like emotional member? 이것도 하나 둘 셋. 하나 둘 셋 할까요? 네. Okay, 1, 2, 3. 준혁. Congratulations. 네. 자, 준혁 씨가 눈물이 많으신가요? 네. 이건 좀 다른 분이 얘기해 주세요. 누가 얘기를 할까요? 성훈 씨가 얘기할 게 많은 눈인데. 그래요? 성훈은 내가? 일단 네, 성훈 씨. 일단 예전에 저희가 이제 안 좋게 그 혼나는 그런 분위기 자리가 있었는데 거기서 그 6명 중에서 혼자 우시더라고요. 네. 거기서 이제 그런 모습을 보고 나서 이제 뭐지 하면서 이렇게 생각을 하고 있다가 뭐지 같이 웃는데 알고 보니까 되게 감수성이 풍부한 사람이었더라고요. 네, 그러셨군요. 네, 되게 감정 전달 같은 것도 되게 풍부하고 그래서 자작곡도 쓰고 그 곡도 쓰고 가사도 쓰고 감성이 풍부해서 굉장히 상남자처럼 생기셨는데 또 다른 그런 분위기를 연출하시네요. 저 약간 틈만 나면 우는 것 같아요. 그러세요? 네. 그렇게 안 생기셨어요. Someone was saying that there was the one point that everyone got yelled at, scolded by their company, I guess. And Junyoung was the only member who cried. And someone said maybe because he was just too sad, but turns out he is just so emotional every time. And then that is how he comes up with the lyrics and the song, because he's a very, inspirational. Yes. 자, 준혁 씨 발언 기회를 드릴게요. 일단
그 상황에서는 제가 울어야 할 상황이었어요. 정말 제가 울지 않으면 이 상황이 안 끝날 그런 상황이었고 그러셨군요. 제가 대표해서 울거든요. 이제 하셨군요. 그런 거였구나. 그래서 빨리 끝났잖아. 그래서 okay, because I told you guys that they've been, yelled at from their company, but because Chunhyuk cried, that time was not long, for them to get scolded. Oh, very nice. Oh, nice move. 연기하셔도 될 것 같아요. And we have a Bevo93 from Romania. 로마니아에서 보내주셨는데요. 자, 반대로. Who is the manliest, manly member among all of you? 여기서 가장 남자다운 멤버는 하나, 둘, 셋. 자, 누가 있을까요? 킨 몬스터. 킨 몬스터가 그리고 윤산 두 분이 이렇게 지목이 된 것 같아요. 네. 자, 윤산 씨. 네. 저는 전혀 남자다운 것까지는 아닌 것 같은데. 그러세요? 목소리가 남자다운 거 아닌가? 이게 그나마 이게 저희 약간 성향이 다 산이 빼고는 거의 여성스러운 성향이 있는 것 같아요. 그래요? 산이가 그나마 이제 그래요? 진짜? 약간 그래요? 잘 모르네요. 저희가 서로를 아직 그랬대. 좀 더 잘 알으셔야 될 것 같아요. But 제가 느끼기에 그래서 호정 was saying that Yoonsan, because of his voice, but other members except for Yoonsan, he thinks that everyone is very emotional. Like he's the only. San is the only member who's very manly. Do you agree with that, Kid Monster? 본인도 그렇게 생각하시나요? 아니 본인이 윤산 씨 찍으신 것 같은데. 네, 일단 산이가 남자다운 것보다는 네. 약간 그런 말하는 거나 행동하는 게 좀 뭔가 그런 남성스럽다고요. 네, 툭툭 틱틱 약간 이런 느낌이 있어요. 그러니까 말을 뱉을 때 뭐 예를 들어 그냥 툭툭 던진다고 하죠. 약간 부산 사나이처럼 네, 약간 무뚝뚝하군요. 네. Okay. So Ken Monster was saying that he whenever he reacts, he doesn't really react like girly, just like a manly man. He just give like a simple answer or greeting, and that's all about it. 오, 굉장히 또 이분이 감수성이 넘칠 것 같은데 그런 면이 또 있으시네요. Thank you very much. And we have a message from Gitra Basso from Brazil. 브라질에서도 왔습니다. Aside from hip hop, what are other genres HOTSHOT would like to work with? 자, 음악 얘기인데요. 힙합의 장르가 아닌 다른 장르를 하고 싶다. 그렇게 생각하시는 분, 다른 장르 어떤 장르를 하고 싶다라고 생각을 하시는지 이렇게 질문을 보내주셨어요. 누가 말씀해 주실까요? 준혁이 형이. 네, 저희 준혁? 저희 자기 전에 그런 얘기를 많이 하고 나는데요. 저희 이번에 비스트 선배님의 12시 30분이라는 곡 같이 이제 그런 잔잔한 발라드에 되게 뭔가 멋있는 춤 추면서 그런 장르도 한번 해보고 싶습니다. Okay. So just like Beast, they are back with a new song 12:30. They really want to, sing that romantic song at the same time. They want to do choreography, of course, and they want to try that kind of genre also. Romantic guy 컨셉을 한번 더 보고 싶네요. Thank you very much. And we have a ByZ from USA. 미국에서 왔습니다. Hello, my name is Elizabeth. 인사해 주세요. Hello, Elizabeth. Hello. So HOTSHOT is their dorm room arrangement. 지금 숙소 생활을 하세요? 네. 저희 청취자분들이 더 잘 아시네요. Meaning who sleeps with who. 누가 누구와 같은 방을 쓰는지. 저희 6명 다 같이. 다 같은 그러세요? 같은 방에서. 2층 침대를 3개를 가지고. Wow. So they all sleep in one same room. They have 3 bunk beds. I see. 자, 여기에서 가장 잠버릇이 고약한 사람이 있다면 누굴까요? So who has who sleep talks? Who has the worst sleeping behavior? I will say. 누가 있을까요? 일단 이건 제가 얘기할게요. 네, 목격한 게 있다. 네. 얘기해 주세요. 일단 Kid Monster. 두 부류로 나뉘는데요. 네. 일단 뭔가 음성적으로 잠버릇이 심한 친구가 있고요. 네, 말로 하시는 분. 예, 그리고 이제 몸으로 되게 심한 친구가 있는데. 네. 네. 일단 말로 좀 심한 친구는 오케이. 산이가 혹시 프랑스어로 일단 산이가 코를 일단 골고요. 일단 그건 베이스고요. 베이스가 깔렸어요. 이제. 네. 처음 들었어요 저는. 네, 코를 골고 일단 그리고
굉장히 헛소리를 많이 해요. 아, 헛소리를. 네, 방금 전에 말씀하셨던 것처럼 프랑스어로 헛소리도 자주 하고. 들으신 경우가 있으세요? 아니, 들었는데 무슨 소리인지 모르죠, 저희는. 그래서 프랑스어군요. 네. 일단 무슨 말은 하는데 일단 프랑스어 같긴 한데 되게 길게 얘기해요. Okay. So, Kid Monster was saying that there's a two category, we'll say. So, person who sleep talks, it's Yunsan. He actually snores, but at the same time, he speaks while he is in sleep. He speaks French. Yes. 그리고 다른 부류의 또 몸으로 하시는. 그리고 이제 몸으로 하는 거 제가 이제 1층을 쓰니까 1층 친구들밖에 못 보는데 1층 친구들. 일단 제 옆에 있는 티모 형이 네. 이게 춤을 춰서 그런지 굉장히 다이나믹하게 자거든요. 위층에서요? 아니요, 네, 1층에서. 거의 그러니까 몸에 반은 침대 두고 반은 땅바닥에 둔 채로 자요. 정말요? 네, 비보이 하듯이. 흘러내리듯이. Oh, interesting. So, Timoteo is the one who actually has that he has a lot of movement. He moves a lot while he's in sleep. Do you realize that? 본인이 그렇게 느끼세요? 최근에는 약간 많이 느끼는 게 네. 요즘에 좀 턱이 빠진 것 같아요. 그래서 계속 무슨 뜻이죠? 그러니까 몸부림을 치다가 제가 턱을 쳤는지 아니면 잘못된 건지 턱이 빠진 것 같아요. 계속 턱이 안 맞춰지더라고요. 안 맞아 이렇게. 입을 벌리고 자요. 네. 입을 벌리고. 그래서 입을 오래 벌리고 자면요, 그게 아플 수 있다고 합니다. So Timoteo was saying that these days his jaw, like his chin is really it's hurting because maybe he opens his mouth while he's in sleep. Okay, 알겠습니다. Thank you very much. And we have Elena, 17 from Peru. 페루에서도 왔네요. Wow. So, hello, I am Anix from Peru. I have a question. As I like spending a free time, what do you guys do when you are free? 좀 자유시간이 있으세요, 요즘에? 일단 자유시간은 아예 없죠. 네, 아예 없어서 자유시간 때는 무엇을 하나요? 라고 보내줬는데 자유시간이 있다면 무엇을 하고 싶으세요? 라고 바꿔볼게요, 질문을. So if you have a free time, what do you want to do? 한 분만. 네, 우리 호정씨. 저는 자유시간이 있다면 이게 얼마 정도 디테일 가려고 매니저분이 빵 티셔츠 샀어요. 얼마 정도? 형 얼마 정도예요? 얼마 정도 시간을 주실 수 있으세요? 10시간. So the manager just gave us 10 hours of free time. 10일 주면 10일 주면 안 돼요? 아니면은 너무 같다. 10분인가요? 10분인 것 같은데. 아무튼 만약에 하루를 쓸 수 있다면 maybe 24 hours? 쓴다면 영화를 우선 보고 싶고요. 소소한 걸 되게 해보고 싶어요. 에이, 거짓말이에요. 영화도 보고 싶고 제가 커피도 마시고 싶고 아침에 일어나서 헬스를 갈 거예요, 일단. 헬스를. 호정 씨. 네. 운동 중독이에요, 일단. 제가 운동을 좋아해가지고 요즘 활동을 하는데 이제 활동 때문에 제가 운동을 같이 못해요. 이제 운동을 하게 되면 이제 스케줄도 있고 이제 몸이 더 피곤하고 이러니까 이제 제가 운동을 가려 그러면 이제 멤버들도 말리고 이제 매니저 형도 말리더라고요. 말릴 정도로 심해서요? 중독이시군요. 네. 그래서 여자분한테 인기가 많으신 것 같아요. 그것도 하나의 네. So Hojong was saying that he wants to work out. He just loves to hit the gym, and everyone was saying that he is addicted to going to gym. But these days, because they don't have enough time, they don't really literally have like free time. They don't have it. So if he has a free time to spend, he wants to watch a movie first of all, and second, he wants to hit a gym. Thank you very much. 조금 더 다이나믹한 걸 원했었는데 알겠습니다. Alright, so it is our time to listen to your title track. 이번에 타이틀곡 새롭게 이제 이 곡을 들고 데뷔를 하셨는데 라이브를 또 준비를 하셨죠. 저희는 라이브 듣고 와서 조금 더 저희가 진행을 하겠습니다. Okay, so this is Take a Shot by HOTSHOT live. Here we go. Every time 한숨에 지식한 no mercy 두기와 내 숨이 이끌려 no fancy I'm the man, yeah, best man
I'm the man, yeah, best man. Hey yeah, 리듬에 맞춰주는 body. Top player back 시선 닦아줄 feel 스케이트가 back. 달라 공연장은 매진 매일 널 보러 와주는 팬들의 magic. Do you wanna play with a hot shot? 들리는 대로 날 향해 hot shot. 나는 무대 위 주인공 이제 변하지 않는 지금부터 보여주는 스테이지 위 내 모습을 Sweetie hold up, hot shot, spray 숨이 터져 나와. Whoa, 네가 느껴왔던 깊이와 나른 나야. Whoa, I'ma make you feel high, la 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 la. I'ma make you feel high, take a shot, take a shot. I'ma make you feel high, la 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 la. I'ma make you feel high, take a shot. 2, 3, here we go. every day, every night. 난 노력했어 오직 너 하나만을 내 마음 속에. I'm the man, yeah, best man. I'm the man, yeah, best man. Baby 느껴봐 감각의 차이 말로 표현 못할 노력은 이미 jackpot, baby. 뛰는 스케이트부터가 달라 공연장은 매진 매일 널 보러 와주는 팬들의 magic. Do you wanna play with a hot shot? 끌리는 대로 날 향해 hot shot. 나는 무대 위 주인공 이제 변하지 않는 지금부터 보여주는 스테이지 위 내 모습을 Sweetie toy도 hot shot, spray 숨이 터져 나와. Whoa, 네가 느껴왔던 깊이와 다른 나야. Whoa, hey. I'ma make you feel high, la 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 la. I'ma make you feel high, take a shot, take a shot. I'ma make you feel high, la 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 la. I'ma make you feel high, take a shot, take a shot. 말해봐니 이름 넌 이미 내 흐름 알겠지. Hey 위를 따라 내게 난 넘어진 적 없지. 물어본다면 당연한 듯이 말해 내 flow인 새 누군가는 듣자마자 이해가 되겠지. Can you feel it now? 네가 느껴왔던 깊이와 다른 나야. Hey, I will make you part of my show. Hey. That was hot. Welcome back, everyone. You're listening to Sound K, and I'm your DJ Stephanie. That song was their title track and also the answer to today's pop quiz. So please participate on our message board with the answers on our message board because we are going to give away the signed CDs of HOTSHOT and plus the HOTSHOT bracelet. Okay, let's briefly talk about this title track and move on. 자, 간단하게 네. 이 타이틀로 데뷔를 하셨는데 네. 어떤 곡인지 네. 설명을 좀 해주세요. 네, 외운 대로 말씀드린다면, 네. 아빠분이 우리 네. father. 네, 동양적인 리프 멜로디와 그다음에 강렬한 덥스텝 사운드를 기반으로 한 되게 다이나믹한 곡인데요. 있어 보여. 네. dubstep and 뭐 어떤 장르라고? 네, 동양적인 되게 리프 다이나믹한 네. 곡입니다. 네. It's a very dynamic 네. song. 근데 Okay. 이제 테이크샷을 이제 말씀드리면 저희를 잘 되게 표현한 것 같아요. Oh, okay. 네. This song really express about this group, HOTSHOT. I think it's very suitable. 정말 잘 어울리시는 그런 곡 같아요. 제가 스테이지, 그러니까 무대에 서는 모습도 봤는데, 즐기시는 모습이 대단한 것 같습니다. 감사합니다. So I even watch every video clip that they actually perform, and they don't seem like rookies. They are just like professional. So I really enjoyed watching them. 무슨 걱정 있으세요 지금? Kid Monster? 갑자기 심각해지시면 I thought Kid Monster was very, worried about something because his face was very serious. 제가 가만히 무표정으로 있으면 좀 그런 소리를 많이 들어서 네, 항상 웃고 있습니다.
Okay, so we have a Victoria saying from Brazil, 브라질에서 이제 왔는데요. Hello, HOTSHOT, a proud fan here. I'd like to know if you guys dream about going overseas and meet your international fans. 사랑해. 국제적으로 이제 앞으로 좀 많이 좀 활동을 해주셨으면 좋겠습니다라고 얘기를 해주셨어요. 아까 또 프랑스도 가고 싶다고 말씀하셨으니까. And yes, 준혁 added yes before. Well, the first part of the interview, he said that he wants to visit France also. And Shen from Ireland. 아일랜드에서도 왔네요. Okay, question for Kid Monster. 네. Okay, so you just debuted. Would you rather show off your dancing skills or your singing skills? 이제 데뷔를 하셨지만 네. 노래를 더 많이 선보이고 싶으세요? 아니면 춤으로써 더 부각을 시키고 싶으세요? 저 같은 경우에는 일단 춤 같은 경우에는 네. 이제 제가 중학교 3학년 때부터 이제 프로 댄서 팀 생활을 했거든요. 아, 그러셨어요? 네, 몬스터 패밀리라는 크럼핑 크루에서 이제 중학교 3학년 때부터 키드 몬스터라는 이름으로 이제 활동을 했었는데 아무래도 이제 6년 정도 이제 활동을 하다 보니까 춤보다는 아무래도 가수다 보니까 노래를 좀 더 많이 보여드리고 싶다는. Okay, 집단은 그렇다는. Okay, the answer to from Kid Monster was singing part because he'd been dancing since he was a student in middle school and he was in this crew and he'd been dancing a lot professionally and now he wants to show off his singing skills. Thank you very much. And also freestyle rap or singing that you want to show us. Have 2014 from USA was saying that any special talent. Princess 91 from Romania was saying that because Kid Monster you said that you want to show singing skills. 간단하게 좀 노래요? 네. 하시고 싶으신 거 있으면 정말 짧게 부탁을 좀 드려요. 네. 뭐가 있을까요? 이제 그렇다면 이제 태양 선배님의 눈, 코, 입을 okay, so he wants to sing 태양 song, eyes, nose, lips. Here we go. 네. 준비됐나요? 네, 알겠습니다. 미안해 하지마 내가 초라해지잖아 빨간 예쁜 입술로 어서 나를 죽이고 가 나는 괜찮아. 아니 지금 밖에서 매니저분하고 스태프분들이 굉장히 긴장을 하셨다가 잘 부르셨어요. 기다렸어요. 박수 치고 갈게요. 기대 이상. 와, 정말 잘 부르시네요. 감사합니다. 지금 본인이 한방 웃음을 지셨어요. Thank you very much. And Rico91 from Germany, 독일에서 사랑해 리코라고 한 번만 얘기해 주세요. Kid Monster께 이렇게 왔어요. 사랑해 리코. Woo! Thank you very much. And we have Emily Ang from USA, 미국에서도 왔는데요. HOTSHOT to all of them. Can you please sing 사랑해 to me? 자, 하나 둘 셋 하면은 자, 에밀리 사랑해 이렇게 합시다. 하나 둘 셋. 에밀리 사랑해. 와, 정말 너무 좋겠어요. Thank you very much. We have a Sierra 88 from USA. 또 미국에서 오셨는데요. 이거는 약간 좀 개인적인 질문이 될 수 있을 것 같아요. If you had a girlfriend, 자, 여자친구가 만약에 있다면 What would you give her for a Christmas present? 자, 크리스마스가 다가옵니다. 네. 여자친구가 있다면 무엇을 선물하고 싶으세요? 라고 왔는데요. 말씀하시고 싶으신 분? 자, 성훈 씨. 제일 마이크에서 가까이 계셨어요. 네, 성훈 씨. 저는 물질적인 거 말고요. 네. 하나의 이벤트를 준비할 것 같아요. Wow, he will prepare the event. What kind of event? 네? 어떤 이벤트죠? 저는 노래 한 곡을 딱 달달하게 부르면서 세레나데처럼. 네. 아니다, 목걸이 하나 준비하겠습니다. 목걸이 하나 준비해서 물질적인 거 안 한다면서 지금. 하나 필요한 것 같아요. Oh my goodness, that was really cute. So someone was saying that he will sing the love, serenade, but at the same time he wants to give the necklace, for his girlfriend in the near future. 자, 나중에 여자친구를 꼭 만나시면은 꼭 주시길 바라겠습니다. 네, 하지만 이번에는
좀 물질적인 거를 준비를 하셨어요. 우리 핫샷 멤버분들이. 네. So, but this time they prepare a bracelet that they made. 본인이 다 만드셨다고 들었는데. 네, 저희가 만들었습니다. They made their own bracelet and they have each of them. And we are going to give this away for the winners. So, make sure to participate on our message board. All right, so we have Chelsea from UK 영국에서 오셨네요. So, who makes the most mistakes on stage? 자, 가장 실수가 많은 멤버는 하나, 둘, 셋. 누가 있을까요? 자, 만약 호정 씨 찍으신 분 없으신가요? 이거 2대2 2대2인데요? 2대2 그러면은 윤산 씨. 나도 있어요. 저도 두 번. 윤산 씨와 명입니다. 준혁 씨와 호정 씨. 그럼 여기에서 가장 그래도 한 분을 뽑으셔야 돼요. 누가 있을까요? 그렇다면 3명에서 한 네, 번 3명에서 더? 한 분. 하나, 둘, 셋. 아하, 오케이. 네. 제가 봤을 때는 윤산 씨 같아요. 네. 윤산 씨가 오늘 거의 생일이시네요. 실수가 잦은 게 아니라요. 네. 실수 한 번 큰 실수를 해요. 그러니까 한 번 이제 그렇죠. 대형 사고를 내요. 한 번 저질 때 크게 실수를 하시는 한 방 스타일이네. 이제 빡 그냥 화끈하게. 화끈하게. 네, 제가 너무 당황해요. 네. 내가 열심히 이렇게 8년 했는데 이대로 이제로 내 꿈이 무너지나? 생각할 정도로. 그럴까? 그렇게 할까? 지금 하는 거야? 그렇습니까? 알겠습니다. So 윤산, he doesn't really make like a small mistakes. He makes huge mistakes. So it's a really, it's kind of dangerous for him, and so he have to like focus. So it is Yoonsan to answer your question. Wow, time is running really, really fast. 시간이 많이 없는데요. 한국에서 보내신 분 한 분만 더 해볼게요. 임다은님이 보내주셨네요. From Korea. 자, 6멤버 모두 멤버들 중에 외모 순위 1등이 누굴까요? 라고 보내주셨어요. So, who do you think, 자, 본인들이 생각하기에는 who do you think that the most handsome member in this group? 자, 하나, 둘, 셋. 윤산 씨. 윤산 씨인가요? 네, 산인 것 같습니다. 윤산 씨. 좋은 건데 왜 한숨을? 아니 이제 이런 걸 약간 주목받는 거 대주면 약간 부끄러워해가지고요. 저희 지금 현재 청취자분께서 모자 쓰고 계셔가지고 안 보이신다고 모자를 한번 벗어달라고. 잠시만 한마디만 하면 안 될까요? 한마디만 해주세요. 모자를 벗으면요, 제가 지금 말씀드리기 좀 죄송하지만 그 메이크업이 있잖아요. 제 이마까지만 돼 있는데 괜찮을까요? 이마가 안 돼 있어요. 메이크업이. 괜찮아. He's gonna take off his. 모자 모양으로 머리가. Oh my goodness. 정말 잘생기셨습니다. 원빈 같다고 지금 저희 프로듀서가 정말 사랑에 빠지신 것 같습니다. 굉장히 쑥스러우신가 봐요. 귀가 빨개지셔서. 되게 쑥스러워요. I can see that he's very shy. Oh my goodness. But it is our time to say goodbye to our HOTSHOT. Thank you very much for supporting our show. 저희가 정말 많은 질문들이 더 남았는데요. 정말 시간 관계상 저희가 다 못하고 이렇게 보내드려야 될 것 같아요. But you know what? For the last question, everyone was saying Kim Min-ji from Korea, and also we have a lot of listeners who's saying, what's your promotion and upcoming promotion and your goal from now on? 앞으로의 활동 계획이나 목표가 있으면 좀 얘기를 해주세요라고. Most of a lot of listeners asked that. Yes. 자, 우리 저희 아빠가 아빠가 말씀해 주세요. 네. 저희 핫샷은 막 되게 성대하고 그런 꿈보다는 더 좋은 노래로, 더 좋은 무대로 이제 더 만족할 수 있도록 열심히 노력하는 핫샷 되겠습니다. Okay, so they will continue to show what they've got, and they really want to let audiences to hear their song a lot. They are going to try their best. Kim Min-ji from Korea, and also Gitra Basso from Brazil, you actually sent in the same question. Thank you very much, and we'll make sure that your message go through, and of course we'll randomly choose our winner and give away the prizes. We have to say goodbye. 인사를 하실 시간인데요. 마지막 곡은 저희 핫샷이 이제
추천해주신 네. 곡이에요. 마지막 곡 반시간 네. Half an 네. Hour 알맹이 부르는 노래 듣고 우와. 저희는 인사드리겠습니다. This is Half an Hour 반시간 by 알맹 and hopefully I will see you guys in the near future. 또 다음에 또 와주세요. Thank 네, you. 감사합니다. 반시간 너에게 달려가는 반시간 둘이 더 일찍 맞이했을 반시간